Wyt ti'n caru pêl-droed ac eisiau dathlu bod Cymru wedi cyrraedd rowndiau terfynol Ewro 2020? Wyt ti'n hoffi barddoni? Wyt ti ym mlwyddyn 6 neu iau? Wel, dyma'r cyfle i ti. Mae Cymdeithas Bêl-droed Cymru a Llenyddiaeth Cymru wedi dod ynghyd i greu cystadleuaeth farddoniaeth exclusive Ewro 2020. Y cyfan sydd angen gwneud yw ysgrifennu cerdd yn Gymraeg neu yn Saesneg ar y thema hunaniaeth. Mae gwobrau gwych ar gael i'w hennill, gan gynnwys crysau pêl-droed Cymru wedi'u llofnodi gan y garfan a phecynnau llyfrau. A bydd y cerddi buddugol yn cael eu cyflwyno i'r chwaraewr cyn gêm agoriadol yr Euros. Mae'r panel beirniadu yn cynnwys dau o chwaraewyr Cymru, Bardd Plant Cymru, Gruffudd Owen, Children's Laureate Wales, Eloise Williams a'r gantores gyfansoddwr Kizzy Crawford. Y dyddiad cau yw dydd Iau yr ugeinfed o Fai. Ewch amdani! A phob lwc!